Lub ntawd 200 sav. Koj tsis nqa koj tus nkais tus xiav tuaj, tsis muaj nkais tus xiav mas nws pheej tshee tshee. Koj faim kuam no, kuam ntawm nws no nws tsis tshee. Tab kuam no yus tsis pom, yus tsis pom yus kuam tau zoo cas. Tshuav. Tshuav tij Veem. Trai Điện Biên đi bán chim. Thab muaj neeg saib na. Ntses tuag, tuag ne. Ntses tuag coob kawg yog. Ntses tuag coob kawg. Tsis yog, ntses tuag, ntses kuv tus me nyuam tuag ntses. Peb mus ua si, peb mus tua noog. Phooj ywg, tag nrho cov phooj ywg nyob YouTube nrog peb mus tua noog si. Lawv ua dab tsi no? Nej cuab noog nej cuab twg? Twg? Nej cuab noog nej cuab twg? Nram peb qab tsev nram ntej. Nram no. Mus tim no noog quaj ntsu xwb, diab ya ntsu tim tid. Hais tim no, nej tias li. Peb tus noog peb nkag hauv ko tej ne. Thaum ub tsis pom, tsis pom thaum ub kuv nkag mus tim cov es ob peb tsob ntoo nplooj ntag kuv yog tiv them kuv dhia tim tau los. Muaj, yawg vam kawg yawg mus ua ntej thiab. Peb mus nrad no tom hav liaj tid mus tod, suav noog. Ploj tom kev nkhaus tod. Peb tau plam liaj ne muaj. Koj dab tsi koj tshuav tshiab ko taw. Tsis laj ne. Nws muaj npis. Tsis npis, tsis npis muab tsis. Yom.